I'm the answer to your every cry, solution for the weary heart. I bring to you good news. I'm right. Angikubingelele ngegama likaJesu kuphi nakuphi lapho ukhona khona upholeke naleli phuba lekuthi ulalele nayo Rhapsody yamaqiniso lebhalwe ngumfundisi Chris Oyakhilome DSC DSC DD. Lamuhla ngelesihlanu 15 umfundisi usifundisa ngesihloko lesithi Emandla elwati lolwembuliwe. Amen. KubaseEfesu 1 verse 17 uNkulunkulu wenkosi yethu Jesu Kristu uyise lonebukhosi aniphe umoya wekuhlakanipha nekwembulelwa ekumatini yena. Amen. Kunemavesi lamanyenti embhalo emaTestamenteni lelidzala nalelisha lagcizelela kubaluleka kwelwati. Lwati lolwembuliwe. Sibonelo Taga 11 verse 9 uthi bantfu labalungile bavikelwa lwati lwabo. Petro 1 verse 2 kuya 3 uthi shengatsi umusa nekuthula kungagcinwa kini ngekwati uNkulunkulu naJesu inkosi yetfu. Ngemandla akhe uNkulunkulu usiphe konke lesikudzingako kuze siphile simesabe njengoba simati yena lowasibidela ekuhlanganyeleni naye emandleni nasebukhosini bakhe. Amen. Lwati lolwembuliwe ngelive laNkulunkulu liyadzingeka kuphila impilo yemKristu yekuncoba. Akukeneli kwati livi, kufanele ube nalo lembulwe ngumoya longcwele emoyeni wakho. Livi kufanele lengce ekubeni lwati libe kukhanya, nguloko lokuchubelela endzaweni lephakeme yekuncoba kanye nekubusa. Amen. Umphostoli Pawula wathandaza kutsi libandla Efesu linikwe umoya wekuhlakanipha kanye newembulelo. Ngobe ngaphandle kwekutsi umoya wakho ukhanyiselwe ngumoya longcwele ubona loko uNkulunkulu lakwente kwapfulwa kuwe, ngeke uhambe ecinisweni lako. Longakwati ngeke ukufune, longakase wakubona ngemehlo amoya wakho ngeke ukujabulele. Tibusiso letiphelele telivangeli ngetakho nyalo, kodvwa kufanele tibe ngiletiphilako kuwe ngesembulo. Ngulapho-ke tingabonakala emphilweni yakho. Kufanele wente imibhalo ibe ngeyakho, ungalifundzi liBhayibheli njengencwadzi yemlambo. Lifundze njengembhalo lophilako lobhalwe ngawe. Amen. Livi laNkulunkulu sibuko saNkulunkulu lesembula bunguwe bakho mbamba, bumpfu emagunya kanye nenkatimulo yakho Kristu Jesu. Letincwadzi tilibhuku lelicuketse ndzawonye tifombe tendalo lensha. Tifundze futhi ucele inhlakanipho nekukhanyiseleka komoya longcwele kanye nekutsi embule lamaciniso enhlitiyweni yakho ngesikhatsi loko kwenteka abayingcenye yelwati lwakho. Ukholwa kusebenta ngekwembula. Uma umoya wakho ubamba liciniso laNkulunkulu, ulikhuluma ngesibindzi futhi wente ngekutethemba. Imiphumela itabafakazi kuncoba injabulo lengagcini kanye nekuthula lokunempumelelo. Amen. Ngakho-ke ungaphili ngelwati lwenhloko. Phila ngelwati lolwembuliwe. Lolwati lolu luta ngekuzindla ngelivi kanye nengekucitsa sikhatsi enhlanganyeleni namoya longcwele. Ngaso sonke isikhathi khuluma ukuthi uyagcwatshiswa ngelwati lwensambo yaNkulunkulu ngekuhlakanipha konke kanye nekucondza kwamoya. Haleluya. Uchubeka nesifundvo ungafundza kwaseFesu 1 verse 17 kuya 19, Johanna 16 verse 13 kuya 15 naJohane 8 verse 32. Amen. Kulesikhathi sanyalo ngidawucela-ke sisho nawo umthandazo utawusho emva kwami uthi Babe lothandzekako ngiyakubonga ngekunginika umoya wehlakanipha kanye newekwembulelwa kuze ngati futhi ngihambisane ngiphindze ngihambe ekucondzeni bungimi bami. Emagunya, kubusa, kuncoba kanye nekulunga kwami Kristu Jesu. Ngiyabonga kukhanyisela emehlo ekucondza kwami kuphila ecinisweni lelivi lakho futhi ngibone imiphumela lengetulu kwendalo. Egameni kaJesu Kristu. Amen. Siyakumema kwekutsi wente Jesu Khristu iNkhosi yemphilo yakho ngekuthandaza kanje. O Nkhosi Nkulunkulu, ngiyakholelwa ngayo yonke inhlitiyo yami eNkhosini Jesu Khristu. Indvodzana yaNkulunkulu lophilako. Ngiyakholwa wangifela nekutsi Nkulunkulu wamvusa kulabafile. Ngiyakholwa uyaphila lamuhla. Ngiyavuma ngemlomo wami kutsi Jesu Khristu uyiNkhosi yemphilo yami. Kusukela lamuhla. Ngaye nangeligama lakhe. Nekuphila lokuphakadze. Ngidelwe kabusha. Ngiyabonga Nkhosi ngekusindzisa imphilo yami. Nyalo sengumfana waNkulunkulu. Haleluya. Siyakubongela nyalo sewumfana waNkulunkulu.